Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no kuv yuav los muab zaj dab neeg no hais rau peb ib tsoom phooj ywg sawv daws tau mloog ua kev lom zem nyob rau no thiab. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, nej kuj hais dab neeg thiab neej neeg kawg nkaus rau hauv no lawm. Xyov nej puas tau muab txoj dab neeg no los hais yom, tab sis txoj dab neeg no muaj lub npe tias Ntshiab thiab Ntshaus. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd kuj tau hais rau kuv mloog puag thaum kuv tseem yau yau lawm, ces kuv muab khaws tau rau nruab siab es hnub no kuv ho yuav muab hais rau peb ib tsoom phooj ywg sawv daws tau mloog ua kev lom zem nyob rau no thiab. Txoj dab neeg no tej zaum cov laus lawv yuav tau hnov thiab lawv yuav tau paub lawm, tiam sis tej zaum tej hluas thiab me nyuam yaus yuav tsis tau hnov thiab tsis tau paub. Es kuv yuav muab hais rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem nyob rau no thiab. Txawm yog kuv hais tau li cas xwb los nej txhob xav li cas, nej ho los pab kuv mloog ua kev lom zem nyob rau no thiab. Nyob li thaum ub ces neeg ntiaj teb thiab neeg qaum ntuj mas lawv kuj sib cuag thiab sib tham tau ib yam nkaus li tam sim no Hmoob teb chaws Nplog thiab Hmoob Mes Kas ntag. Ces ob Ntshiab thiab Ntshaus nkawd txiv ua hluas nraug nyob hauv ntiaj teb, nkawd niam ua hluas nkauj nyob rau qaum ntuj. Ces nkawd txiv txawm mus yuav thiab mus coj tau nkawd niam los nrog nkawd txiv nyob rau hauv ntiaj teb no. Los ua lub neej tsis ntev xwb ces tab tom muaj nkawd ib plab ces Ntshiab thiab Ntshaus nkawd txiv tuag lawm lauj. Ces tshuav nkawd niam ua niam tais poj ntsuam nyob rau hauv ntiaj teb los yog rau ntawm lub zos no. Ces luag teb luag chaw yeej saib tsis taus nkawd niam kiag li, ces nkawd niam yug tau nkawd los. Ua cas nkawd yog ob tug me tub, ces nkawd niam zoo zoo siab kawg, nkawd niam hais tias, zaum no yus yug tau ob tug me tub lawm ces lub teb lub chaw los yuav saib taus yus thiab yus yuav tsheej ib cuab ib yim lauj. Ces nkawd niam txawm muab tus yau hu ua Ntshiab, muab tus hlob hu ua Ntshaus. Ces thaum no lauj, nkawd niam ua rau nkawd noj noj ces nkawd loj tuaj lauj, nkawd tab tom txawj txawj yug nyuj. Ces nkawd yawm txiv txawm rov qab tuaj tos nkawd niam mus nyob rau qaum ntuj lauj. Ces thaum no Ntshiab thiab Ntshaus nkawd loj tiav hluas tuaj. Ces nkawd lawv qab mus txog rau saum nkawd niam, ces nkawd rov qab mus tos nkawd niam los nrog nkawd nyob rau hauv ntiaj teb no lauj. Ces lawv qab mus txog rau saum nkawd niam ces nkawd yawm txiv hais tias, Ntshiab thiab Ntshaus, yog hais tias neb yuav rov qab tuaj tos neb niam mus nrog neb nyob rau hauv ntiaj teb no mas tag kis na, neb yuav tsum nrog kuv sib ntaus sib tua kom muaj yeej muaj swb seb neb niam no tua puas yeej kuv. Yog hais tias neb tua yeej kuv lawm ces neb mam coj neb niam mus, ho yog neb tua tsis yeej ces kuv yuav tsis pub neb coj na. Thaum no Ntshiab thiab Ntshaus nkawd ntshai ntshai lauj, nkawd tsis muaj txuj muaj ci dab tsi ces nkawd ntshai ntshai kawg. Ces nkawd txawm tias, Au niam, yawm txiv hais li no wb twb tsis muaj txuj muaj ci dab tsi, es wb yuav ua cas wb thiaj li yuav tua yeej yawm txiv, es thiaj li yuav tau coj koj nrog wb mus rau hauv ntiaj teb lauj niam lauj? Ces thaum no Ntshiab thiab Ntshaus nkawd niam tias, Ob tug me tub, neb tsis txhob txhawj thiab tsis txhob ntshai. Kaj ntug tag kis yawm txiv wb yuav mus ua txuj ua ci pem roob los na, es neb yuav tsum ua nco qab ntsoov na. Neb tsis txhob tua yav kav tsawb na, yav kav tsawb ces yog kuv lawm, neb yuav tsum tua yav cav xwb, yav cav thiaj yog yawm txiv na. Ces kaj ntug tag kis, Ntshiab thiab Ntshaus nkawd txawm sib cam sib cam tias, Kuv niam hais tias kuv niam yog yav cav. Ntshiab ces Ntshiab hais li ntawd, Ntshaus tias, Tsis yog lauj Ntshiab lauj, kuv niam hais tias kuv niam yog yav kav tsawb es yawm txiv yog yav cav no lauj, ces wb yuav tsum tua yav cav na. Thaum no lauj, Ntshaus cam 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 tsis yeej Ntshiab ces tib pliag zoj, nkawd niam thiab yawm txiv ua txuj ua ci los pem roob los tiag lauj, ua ntxeev ua nphau sib xyaw ntxaws los mus li ntag lauj. Ces nkawd txawm tib ntag yuam kev yav kav tsawb lawm tiag lauj, ces nkawd niam tu nrho ob yav lauj. Ces yawm txiv sawv tsees, yawm txiv, Ha ha, zaum no neb tua tau neb niam lawm ces neb coj tsis tau neb niam mus nrog neb ua neej rau ntiaj teb lawm lauj, Ntshiab thiab Ntshaus lauj, zaum no neb tsis muaj niam lawm lauj. Ces Ntshiab thiab Ntshaus nkawd quaj rhev lauj, nkawd tias, Zaum no ces tua yuam kev lawm ces wb tsis muaj niam lawm lauj. Ces nkawd quaj quaj, ces nkawd rov qab los rau hauv ntiaj teb, nkawd los nyob nyob, Ces Tshiab thiab Ntshau nkawd txawm sib tham tias, Tsam no wb tsis txim txiaj, wb tsis yuav wb niam hais, es wb tua yuam kev wb niam tuag lawm ces ua li no lauj, nyias mus nyias lauj. Nyias mus nyias tso, es yog muaj txoj hmoo ces mam rov qab los ua kwv tij na, tsis muaj txoj hmoo ces xij peem nyias mus nyias li. Ces thaum no lauj, Tshiab ces taug dej liab, Tshiab ces taug dej ntshiab os, Ntshau ces taug dej nro lauj. Ces Tshiab mas mus tsis ntev ces Ntshiab mus nim no ntsib poj liab. Ces Ntshiab lam mus yuav poj liab lawm lauj, ces Ntshau tuaj taug dej mus. Ces Ntshau mus pom ob niag poj ntxoog os, tseem muab cov niag hnyuv kauv coj los ntxhua ntxhua ntawm hav dej, noj sib txeeb noj sib txeeb. Thaum no Ntshau mus tshwm plaws ces ob niag poj ntxoog pom ces ob niag poj ntxoog tias, Ua, leej yawm dab, wb ua li no ntshe koj txaj txaj muag rau wb os, txhob txaj muag os, tsij los, los peb yuav hais txiaj saub kev seev sob, ua cas wb ua li no ntshe koj txaj muag dhau lawm os. Los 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 los. Thaum no lauj, Ntshau tseem mus nrog ob niag poj ntxoog ntawd hais txiaj saub kev seev os, hais zaj pib zaj xaus. Ces niag niam hluas txawm hais rau niag niam laus tias, Wb muab xyuas kiag mas, wb muab xyuas kiag lawm, tsis xyuas ib ntsis khiav wb tsis tau xyuas hos. Niag niam laus tias, Txhob hais li, nws txawj txawj hais txiaj saub kev seev ces cia nws hais rau wb mloog. Ces ua ib pliag zoj xwb os niag kauv txawm tshe kaug kaug no tim ntav toj. Ua, ua cas nim no ntshe txiv sua kauv los mag wb niam wb txiv rooj hlua taw lawm vaj. Nkawd muab niag nim no Ntshau tso plhuav tseg. Leej yawm dab, koj nyob twj ywm os. Es nim no ntshe txiv sua kauv los mag wb niam wb txiv rooj hlua taw lawm ces koj nyob qhov no wb mus xyuas seb puas mag tso, wb mam li rov qab los nawb. Ces ob niag poj ntxoog ntawd ces khiav ntsuj lus lauj, ces nws saib zoj, zaum no yog poj ntxoog xwb lauj, tsis tau luag ces xam zoj zeeg, muaj ib tsob ntoo loj loj siab siab yag yag, muaj ib tau nim no nplooj rau puag saum ntsis xwb ces nws nce tsuag tsuag rau saud lauj. Ces tib pliag zoj xwb os, ob niag poj ntxoog rov zoj los txog ntua, luag ib tug txiv kauv loj kub ncau ceg nyas los txog ntua. Ua cas pawv lawm tiag los mas? Niag niam hluas hais rau niag niam laus tias, Ne, kuv twb tias kom wb muab xyuas kiag, koj tsis xyuas los as, zaum no khiav lawm, tsis tau muab ua ntxuag cawv lauj. Thaum no nkawd muab niag kauv noj noj tag tshuav cov niag hnyuv nkawd muab coj los yaug yaug dej rov qab noj, sib txeeb noj sib txeeb ntog ntxeev tiaj kus. Ua cas ntsia puag saum ntsis ntoo no has Ntshau nyob saud. Ua, leej yawm dab, ua cas koj nyob saum koj sas, ntshe koj txaj txaj muag rau wb los? Nqis los nqis los nqis los, txhob txaj muag nqis los, peb rov qab hais txiaj saub kev seev. Ob tug muam, hmab tuav ruaj ntoo tuav zoo lawm kuv los tsis tau lauj. Ab, yog los tsis tau ces wb tuaj koj txhob tu siab lawm. Ua li, tuaj tsis tu siab li. Niag niam hluas tib plhaw nws tib ntag ko tw tu tu yees. Ub, niag leej yawm dab no heev kawg, niam ua kuv tw tiab tu tw yees lawm os. Niag niam laus tias, Koj tsis tuaj koj tu siab lawm, yawm dab lawm. Ua li, tsis tu li, tuaj. Tib plhaw nws tib ntag ko tw tu tu yees. Ub, koj niam keej diam, koj ua kuv tu sev tu tu yees lawm. Koj keej diam koj nyob na, wb mus hu ua niam no wb tej nyab tej nus tuaj tso. Koj tias koj txaj txaj muag rau wb koj tsis nqis los no koj nyob twj ywm na. Ua li os, hmab tuav ruaj ntoo tuav zoo lawm neb mus los mus, tsij mus. Ob niag poj ntxoog khiav ntsuj los txog ntua los hais tej nyab tej nus ntag lauj, hais tau peb roob peb hav tsov peb roob peb hav poj ntxoog. Txawm tias muaj ib hub cawv xaws nyob rau nram tiaj nrad mas ntxim qab tiag tiag li. Ces mus, sawv daws mus lawm. Ces lawv txawm tuaj ib niag pab tuaj peb roob peb hav tsov peb roob peb hav poj ntxoog tuaj txog ntua. Txawm tias, Neb hub cawv xaws nyob qhov twg? Saud ne. Lawv txawm tias, Leej yawm dab, nqis los nqis los nqis los peb tham txiaj saub kev seev, nqis los. Los tsis tau na, hmab tuav ruaj ntoo tuav zoo lawm. Yog koj tsis los peb tuaj koj txhob tu siab lawm. Ua li, kuv los tsis tau lawm ces nej yuav tuaj los tuaj. Tus tib plhaw mus nws tib ntag tu kiag ob yav Tus hais tias, Koj tsis los tiag tiag koj txhob tu siab peb tuaj lauj. Tuaj los mas, tuaj tsis tuaj kawg los tsis tau lawm. Tib pleev tib ntag tu nrho ob yas tuaj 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 tsov tuag peb roob peb hav, poj ntxoog tuag peb roob peb hav. Tswv Lwj ntxiag xwb, zaum no yuav tuag tshaib tiag tiag lauj, mov noj los tag lawm. Tseem muab cov txhuv coj zawv zawv ua kua ntxhais haus lawm xwb. Ces Mos Ntsuab tseem mus nrog nws haus ces, Ab, Mos Ntsuab yog Mos Ntsuab, nej tsis txhob nrog kuv haus kuv cov kua ntxhais dab tsov hlob hlob tsam kuv tuag tshaib na. Ab, koj pub peb haus peb mam mus ev me nyuam tuaj koj saib los mas, koj nim ntshai luaj li. Tiag tiag li los? Tiag tiag ho, tsov thiab poj ntxoog twb tuag tas hauv qab ntoo hauv lawm ne. Tsw Lwj ntxiag li no ne. Muab peb haus, peb mam mus ev me nyuam tuaj koj saib ua li. Thaum no lauj, cia cov niag Mos Ntsuab ntawd nrog nws haus tag nws cov kua ntxhais ces, tu ib txog plaub hau los. Tu tau ib txog plaub hau, Mos Ntsuab ya nrov les ti nkaus qab ntoo khi tsuag tsuag tau ib tug niag kas ev kiag los ne, sim saib seb mas tuaj plaub tas li no lawm a. Thaum no ntshau saib kiag kas tuaj plaub hnyev lawm tiag lauj. Kauv, ntshau maj mam nqis los, maj mam nqis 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 los txog ntua, poj ntxoog thiab tsov tuag tas lawm tiag lauj, Tsw Lwj ntxwb ntxiag. Ces ho rov taug dej mus lauj, taug taug dej mus ces mus ntsib niag poj tso laus laus coj ob niag me nyuam los. Ntsib ntshau ces, Leej yuav dab yog leej yuav dab, koj mus dab tsi os? Es koj tuaj es koj puas pom kuv tej tub tej nyab tej ntxhais tej vauv na? Ua cas ob niag nkauj qhe nim hais tias muaj ib hub niag cawv xaws nyob rau puag nram tiaj no es kuv tej tub tej nyab tej ntxhais tej vauv tuaj lawm tag, tej kwv tej tij tuaj lawm tag, tsis pom los li, tshuav peb cov niam tub no yuav tuag tiag tiag li, tshaib plab dhau lawm os. Au los es nim no, yog li no ces muab dej pam khwb taub hau tso, neb nyo twj ywm os, es kuv ua neeb roob tau saib na, seb neb tej tub tej nyab tej ntxhais tej vauv mus rau qhov twg tas lawm os. Ces muab pam npog cov niag niam tub tsov ntawd taub hau ces nws ua neeb, ces nws thuev thuev roob tau pem, nim no, roob tau nram tiaj, tej nim no pog hauv pliaj, rov qab niag tib taus niag pog tuag kiag lauj. Rov qab npog ob niag me nyuam tsov zoo, npog zoo zoo os, zaum no neb pog twb pom lawm na, ces kuv rov qab ua saib neb ces neb pom ntag, pom neb niam neb txiv ntag. Rov qab muab ob niag pam npog kiag ob niag me nyuam tsov taub hau, roob tau nim no pem tiaj, roob tau nim no me nyuam tsov hauv pliaj, tib roob tau ob niag me nyuam tsov, ob niag me nyuam tsov mlaug, tsa taw lwj hlo thiab zaum no lauj, tuag tas lauj. Nws ho mus mus lauj, mus mus txog puag pem qab tsuas ces qab tsuas zoo ces ua ob peb chav. Ces txog theem thib ib hauv no qhib kiag, cas nim no muaj ib co niag Hmoob, ces tsov muab ev mus nyob puag tim qab tsuas coj mus kaw rau hauv tej kem tsuas. Ces theem thib ib hauv no ces pom ib tug niam poj Hmoob, tes taw twb nrhaw rau tag, twb tuaj tuaj plaub lawm. Ces qhib kiag theem thib ob, pom kiag ib tug tes taw twb nthau rau tag lawm thiab ntag. Qhib kiag theem nim no thib peb, tab tom nim no yuav tsheej tsov tsis tsheej uas pob ntseg mas luaj ntxuam muag luaj nkhob ho ko tw sua yis xwb. Ces nws qhib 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 txog ntua puag tom tw tsua ces pom kiag ob tug hluas nkauj zoo nkauj, tsov tab tom muab coj mus kaw rau tod. Ces khob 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 ces, Ab, koj yog dab los yog neeg es koj puas tuaj khob khob wb qhov rooj os? Wb ntshai ntshai li, txhob ua li wb ntshai ntshai os. Ua cas neb hais li thiab, neb yog neeg los yog dab? Wb yog neeg os, es koj ne? Ab, kuv yog neeg thiab ho. Yog li ces qhib wb tawm los seb. Qhib kiag tawm plaws ob tug hluas nkauj zoo zoo nkauj tawm hws tsias los. Ib tug mas zoo zoo nkauj ho ib tug tsis tshua zoo nkauj lauj. Ces Zaum no lauj, qhib tau ob tug hluas nkauj tawm plaws los ces nws muab coj los lauj, ces nws muab ib tug mas muab cov niag noob taum pauv dub dub hau es los tus zoo zoo nkauj uas quas hnav ua tias dub vog rau ntawm ntsej muag, ho muab tus phem zog ntxuav dawb dawb ces nws coj los ntag. Nws coj los txog ces thaum no los txog tom ntug zos, ces los ntsib niam tij, los ntsib uas nim no niag niam ntxawm Ntshiab, ces niag poj liab ces tias, Poj liab, poj liab, koj mus dab tsi? Nim no poj liab, poj liab cuaj taub. Poj liab cuaj taub los yog ces koj sim cuaj taub soj. Poj liab muab niag tsho khwb kiag niag plab, ces ntshauv tib hneev poj liab tuag lauj. Ces nim no Ntshau coj ob niag hluas nkauj ntawd los txog pem no ces Ntshiab tias, Ntshau, ua nej los nej los txog nram kev nej puas pom koj niam ntxawm na? A, tsis pom lauj, pom ib tug poj liab xwb a. Es tias poj liab, poj liab, poj liab cuaj taub ces tib hneev los tuag ntag. Yog koj niam ntxawm ntawd zaum no ces ntshe lawv neej lawv tsav yuav ua rog tuaj lauj. Zaum no a, txhawj dab tsi na? Tsis txhawj li os. Es yuav ua cas no? Tsis txhob txhawj. A, tsis muab nws ev kiag mus tso rau pem dawm kooj, es kuv muab ib tug no los ua koj tus na. Kuv muab tus zoo nkauj rau koj yuav, kuv yuav tus muaj muaj tias muaj hnav no. Thaum no Ntshiab tias ua li los ua li, tab sis Ntshiab lam hais Ntshiab quaj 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 lauj. Ces Ntshiab mus ev niag poj liab coj mus tso rau puag pem dawm kooj. Ces Ntshiab los yuav ib tug, ces nws yuav tus zoo nkauj ho Ntshiab yuav tus tsis tshua zoo nkauj. Ces Ntshau mam muab Ntshau tus coj los da dej los ntxuav dawb dawb zoo zoo nkauj, ces ib leeg yuav ib tug. Ntshiab yuav ib tug, Ntshau yuav ib tug. Ces thaum no ob niag txawm muab niag poj liab ev mus tso puag pem dawm kooj ces Ntshiab txawm mus hais rau Ntshiab cov neej tsa hais tias, Niam thiab txiv lauj, nim no puas pom kuv poj niam tuaj mus txog nej? Ua, es koj poj niam tuaj lawm ntag? Tuaj lawm lauj, tuaj xyuas niam tais dab laug no ces tuaj lawm. Tsis pom li na, es tuaj txog pem toj, tuaj txog nram hav, tuaj txog pem toj. Yog no ces tuaj txoj kev dawm kooj lauj. Kooj coob li coob ces ntshe kooj muab tom tuag lauj. Cia peb mam txhij tub rog mus. Thaum no txhij tub rog tuaj, mus txoj kev pem dawm kooj tuaj txog pem, ces muab tom, nim no kooj muab niag poj liab noj noj qhov muag dig tas lawm tiag lauj. Ne, koj tsis nrog tuaj es nws tuaj nws xwb, nws tuaj txoj kev dawm kooj no es kooj muab tom tuag lawm tiag lauj. Tuaj nrog kooj ua rog, tuaj nrog kooj ua rog ces kooj ces nim no ya tsaws rau liab taub hau ces ob niag kwv tij uas Ntshiab thiab Ntshau nkawd tsaws kiag tus tib qw rau tuag kiag lawm, tsaws kiag tus tib qw tuag kiag lawm, tuag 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 tuag. Ces ua cov niag liab ntawd tuag tag, tshuav ob peb tug ces kooj tsaws tsaws ces muab zaws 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 noj ces kooj nim no cov niag kooj, zaws zaws cov niag kooj noj ces tshuav ob peb tug ntawd ces hawv quav tuag tag thiab. Ces quaj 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 ces muab ev coj los, muab cov liab ev los hlawv ces Ntshiab niam quaj quaj Ntshiab neej Ntshiab tsav, Ntshiab niam tais dab laug niam quaj quaj Ntshiab poj niam. Nim no tsaug zog kus lauj, ces Ntshau muab coj los tseev coj los ua noj. Ces ib pliag ces Ntshau muab de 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 rau qhov ncauj, ces ib me chim Ntshiab tsim los na, Ntshiab muab noj nqos na, Ntshiab tias, Ua cas qab tag npaum no, puas tshuav ne Ntshau? Tshuav thiab mas, tshuav peb daim tau lub kaub. Ces Ntshiab muab noj, ces Ntshiab noj Ntshiab neej Ntshiab tsav lauj. Ces thaum no Ntshiab thiaj li los yuav ib tug, ces Ntshau yuav ib tug, ces ob tug kwv tij thiaj li los ua lub neej, ces los tsim noob neej ntiaj teb, tsim tau peb Hmoob coob coob li no lawm ib tsoom kwv tij sawv daws. Ces txoj no yog dab neeg na, txoj dab neeg qub qub puag thaum ub uas tej laus ib txwm hais tseg es yus tau hnov thiab tau paub na ib tsoom phooj ywg na. Ces txoj dab neeg los xaus li no xwb, kom ib tsoom phooj ywg sawv daws noj qab nyob zoo, peb mam sib ntsib dua mus ntxiv na ib tsoom phooj ywg sawv daws na.